Hello, good morning kakabsat. Naimbag nga isa pa tayo aming kakabsat. Tinagan ni Apo Diyos iti ikablaw ko ti sagtunggal may sakata tayo. Kayat kuman iti mangisagot. Iti may isang sonata iti Ilocano nga kanta. Kabag iti gagayam kuno kakabsat nga adaan problema ano pakadadagsinan ket daytoy lang kakabsat iti indingan tayo may isang pamatibker iti riknan tayo ketika no ikamang tayo ginapon Dios dagiti problema tayo ginapon Dios lawlaw gana ti panunot ti sagtunggal maysa. Dito'y daga at pa nagsagaba awan melaksid uray siya sino ka taaging ga asibibiyag ka sumarsarigsig tulata di problema ngem kinuna ni Apostol Santiago ibilang tay amin arag-o no aglakam tay tik ado na dumadum na asuot tibiyag tayo ang takder kakadagiti karkarina ang talik ka kuma kiti ka agdwa-dwa awang banaganarigat ti Diyos sana marswa awan pagdanagam no ni Kristo iti kadwa isu na pudno iti panagayan na aluyuban ken tornado tupiran na tabiyag mo isot kalasag mo karina talik ka kuma kiti ka agdwa-dwa awang banaganarigat iti Dios ana marswa awan pagdanagam no ni Kristo iti kadwa isu iti panagayan na aluyupan ken tornado dupiran na tabiyag mo isut kalasag mo takder ka kadagiti karkarina talika kuma ket di ka agdwa-dwa awang banaganarigat iti Dios ana marswa awan pagdanagam no ni Kristo
kadwa